Vwj Pom muab phim nyuj vais ntaus ces kaum hniav lov tag pheej tag ces mob yawg dhau ces yawg mus thov yeeb haus nram uas yawg thaub uas Hmoob haus yeeb nram. Ces ua cas cia li los txog ntua ntawm qhov rooj ces ntsaj ntsaj ntawd no na. Ces yawg thaub haus yeeb no tias, Leej twg? Leej twg? Ces txawm hais lus no, Pog Xiab, thov yeeb haus. Cas leej twg hais lus ntawd ne? Pog Xiab, thov yeeb haus ne. No ces niag yawm txiv haus yeeb no txawm tias, Leej twg? Ces txawm tawm mus qhib qhov rooj. Ua cas ua koj, Pog Xiab, kuv los thov koj yeeb haus. Kuv tuaj mus txiav kav theej ne, tso pem tsaus ntuj kuv poob pob zeb lawm. Poob pob zeb lauj, tsoo kuv qhov ncauj hniav lov tas mob dhau lawm, kuv thov koj yeeb haus. Los tsev los tsev, cas mob tag npaum li koj, mob heev lauj.